Amen. Dankscheen. Well, goodemorjes aula. Welcome hia vondoag. Ekj weet daut, ekj frei mie, daut John daut opmoaken deed vondoag un ons denkjen halpen daut Wienachten, even though de Dach, dee es aul äwa, oba doch, wie kjennen noch lang celebrating. So, daut es wäajen miene Bootschoft vondoag noch een bät doamet to doonen waut han. Oba doch veleicht een bät aundasch. Ekj jleew, dit es een Thema, waut Jesus en de Welt jekomen es, ons to raden. Daut es een Thema, waut wie daut gaunze Joa äwa kjennen von räden un waut wie aus Christen doonen von räden, wäajen daut es wua onse Radunk häakjemt. So, daut es nich bloos eene Wienachtsjeschicht, oba daut es eene Jeschicht fa aule Tiet. So, dit woat nich, dee waut hia tus sent, dee woaren weeten, ekj hab de latste Tiet väl von 1. Mose jerät un vondoag woa ekj een bät een Break nämen doavon un woa wie hia met en Lukas ieeschte Kapitel, un doa sent mearere Kapitels en Lukas, wua ekj woa nenkjikjen, oba de Jeschicht von wua de Enjel no Mary kjemt un äa de Norecht jeft, daut see woat een Baby han. So. Un November dän 10., 2014, wie, ekj, miene Fru, wie hauden ons ieeschtet Baby, waut wie expecting deeden, un daut wia de due date, wia, jleew ekj, krakjt rom dän Tiet, un wie wisten daut, daut de Baby wudd en de ieeschte Tiet komen. Un so daut wia dän 10. un soo owes, un ons feeld daut aulsoo, okay, jo, daut woat nu probably ieeschte Tiet bie doa sennen, un sure enough, krakjt dee Nacht, jrods, dan jinkj see en labor nenn, un, you know, daut wia ons ieeschtet Mol, so wie wisten nich, nä, waut wie expecting wudden. Un oba wie wachten een Stootje tus, I mean, wie, eena hieet je Jeschicht von, noch mol es daut nich, daut es daut false labor, un so wie wachten een Stootje, un daut woat ieescht, nä, wisten, oh jo, dit es labor, so. Un dan, ekj jleew, daut wia dan Klock 12 de Nacht, waut wie dan soo deciden, all right, nu jeit daut en hospital. So, ekj weet nich, aus wie von ons Hoff fuatbakjen deeden un daut wia sea kolt dän Owent. Un dan haud ekj dise eene Jedanken, un daut wia daut von disen Punkt wudd ons Läwen niemols mea the same sennen. Oba nu daut wie bloos ekj, miene Fru, wie kunnen doonen waut wie wullen, un nu wua wie Elren sent. Un daut Jedanken, daut kjeem mie äwa un äwa nenn, daut von nu wudd nuscht mea the same sennen. Un daut wia daut nich. So, wie fuaren no een Hospital, see wia jebuaren, een poa Doag lota kjeemen wie no Hus. Un ekj jleew, jie Elren hia, jie weeten de Feelinj, waut wan jie een Baby han, dan es nuscht nich mea the same. Daut Läwen, daut endat sikj un dan, daut spält sikj soo em Läwen, es nu nich mea em sien ieejnet Läwen, daut es nu, nu es doa een kjlienet Baby, waut eena mott fa oppaussen, em sien gaunzet Läwen fa daut kjliene Baby jäwen. Un ekj weet daut noch, de ieeschte Nacht, aus wie met dee tus wieren, dan docht ekj soo, man, dee schlapt je bloos. Daut es äwahaupt nich soo schwoa. Un de ieeschte poa Doag, jetzt daut wada, un dee schlopen bloos. Un dan met eens, dan kjemt daut met de sleepless nights un daut kjliene 7 Puntsche Baby, daut spält sikj soo, daut woat bloos aules ut eenem rutnämen, nich? Un met eens dan sent dee, äare Dach un Nacht gaunz oppjemixt, dee schlopen äwa Dach, dee sent opp de Nacht un wellen bloos aules von eenem fuatnämen. Un ieescht es eenem sien Schedule, dan kaun hee nich mea äten, wan hee äten well, ooda nich mea no de Bodstow gonen, wan hee no de Bodstow fält. Un daut es bloos, spält sikj soo, dee wellen bloos aules von eenem fuatnämen. Un soo, dan wia ekj daut een poa Wäakj lota un docht soo, okay, nu sent wie bie doa, nu hab wie daut unja control, nu woa wie mol toom ieeschten Mol en een Restaurant foaren. So, wie fuaren dan no ons favorite local place, een barbecue place, un dan docht wie soo, wie wudden nu mol proowen, waut dit wudd schaufen. Un soo, ons kjlienet Baby, dee wia doll. De gaunze Tiet äwa schrieech dee doa em Restaurant. So, ekj jleew, wie eeten een kjlien bät, oba wie meistens bloos daut, jo, see jeef äa no mie, dan jeef ekj äa no miene Fru, un dan han un trigj es daut äwa dän Desch, toom dee proowen tofräd to stalen. Un ekj jleew, daut gaunze Restaurant, daut kunn ons hieren un soo. Dan docht ekj soo, man, I guess daut woa wie dan uk noch oppjäwen, man. Ekj hab niemols mea en een Restaurant foaren. So, soo jinkj daut dan wieda un bat wie ieescht mol bie dän Punkt musten komen, daut, okay, dit es, nu sent wie Elren. Wie sent nich mea bloos Johnny un Priscilla. Wie sent nich mea bloos äare twee, nu sent wie äare dree un nu es ons identity aundasch. Un soo, daut es woo daut dan wieda jeit. Un ekj jleew, hia sent väle soone, waut doa metstemmen kjennen. Oba ekj well noch eemol von eene aundre Mame een bät läsen un een bät räden. Daut es Mary von Nazareth. Hia es dee, wua derch Jesus to de Welt kjeem. Mary, dee wort uk pregnant. Oba een bät aundasch aus waut wie daut jewant sent. Wie sent daut vondoag dän Dach soo jewant, wan een couple een baby expecting doonen, dan doonen see veleicht een surprise announcement, ooda veleicht es daut irjent waut en een Kort, ooda irjent some kind of surprise announcement opp social media. Oba hia wia daut een bät aundasch. See haud uk een surprise, oba daut wia een Enjel kjeem no ar un säd ar daut, waut see wudd een Baby haben. Un soo see kjrieech een surprise announcement von een Enjel selfst. Soo, sea interessaunt. Ekj well een bät Mary äa Läwen bekjikjen. Seenen wäa Mary wia, von wua see kjeem un ons een bät en äare Hut nenn loten, woo sikj daut wudd jefeelt haben to Mary sennen, aus see de Norecht kjrieech von dän Enjel, waut see wudd een Baby haben. Soo, wäa wia Mary? Mary, see wia opp irjent, opp dise Welt, daut es history, daut es nich bloos eene Jeschicht, waut wie to Wienachten läsen doonen, oba see wia, jo, opp irjent jebuaren, see wia opp irjent een Mensch un see wond en de Staut Nazareth un see wia von David siene Famielje. Kjennich David, von siene Famielje, von dee Lien wia see rutjekomen, von de tribe of Judah. Un soo, daut es interessaunt, wan eena hia en Lukas, daut es je de genealogy, wua daut sajen deit, von wua de Mensch, von wua Jesus jebuaren wort, un dan nant et de Nomes aula opp. Mary äa Nomen läs wie doa nich. Un daut es interessaunt. Oba Joseph sien Nomen jo. Un daut sajcht daut Jesus wia Joseph sien Sän, un opp Enjlisch sajcht daut as was supposed, aus daut jedocht wort. Un wuarom daut see daut sajen deit, es wäajen hee wia to Mary befriet. Un soo en dee Tiet, wan see soone genealogies oppschriewen, dan de Fru äa Nomen es doa jeweenlich nich jeschräwen. Un soo, daut es een bät soo nenjerät, aus daut wia soo jedocht, daut wia Joseph sien Sän, wäajen Joseph wia dee, waut sikj met Mary befriet haud. Soo, daut es veleicht een bät confusing, wäajen eena kaun de genealogy en Matäus läsen un dee en Lukas läsen, un dee sent een kjlien bät veschieden. Daut es wäajen eent es von Joseph siene Famielje un eent von Mary äare Famielje. Un Matthew sient, daut es von wua Jesus von de Kjennichs häakjeem. David un Solomon un Rehoboam un soo wieda. Soo de Juden, dee hauden sea fein äare Famieljesbieekja en Ordnunk. Wie haben uk een poa Famieljesbieekja, oba dee gonen mol bat, jleew, bat de 1700 ooda soo waut. Doa jinkj hia en Lukas, daut jinkj gaunz bat Adam trigj. Daut wia nu aul 4000 Joa von dan aus Adam un Eva, aus Gott dee jemoakt haud un von de ieeschte Menschen opp de Welt, wia daut aul 4000 Joa. Un soo, dee hauden noch gaunz, fa dee Famieljelien hauden see noch gaunz perfectly de records jehoolen. Soo, ekj finj daut sea interessaunt. Wie haben hia een poa hundat un denkj wie aul soo, wie doonen goot, oba dee hauden aul fa 4000 Joa hauden see feine records. Un soo, daut noch een interessauntet Dinkj, waut ekj hia well rutbrinjen. Ekj säd aul daut en Matäus, daut genealogy, wua daut sajcht von wua Jesus häakjeem, daut, wua hee meent, daut sent aules, daut fangt nich groots met Kjennichs aun, oba dan lota woaren, aus de Kjennichs en Israel sent, dan sajcht et, daut brinjt daut soo rut, aus wan Jesus von dee Lien es, von de Kjennichs. Un waut daut meent es, Joseph, Jesus sien Voda hia opp de Welt, ooda Maria äa Maun, hee wudd han sullt de Kjennich sennen en Israel. Oba Herod es de Kjennich, un daut es nich, wia nich de Woarheit, daut hee wudd nich sellen Kjennich sennen, oba Joseph, dee wudd en dee Lien sennen, von wua de Kjennichs häakjeemen. Un wan Jesus sien Sän es, sien adopted Sän, woo wie sajen kjennen, wäa es dan en de Lien toom Kjennich sennen en Israel? Jesus. Soo, sea interessaunt doa to denkjen, oba ekj well nu wada trigj no Mary gonen en äa Läwen. Soo, see wond en Nazareth. Daut wia en bie 80 ooda soo waut Miel auf von Bethlehem, wua Jesus lota wudd jebuaren woaren. Mary, daut see wia eene sea godly, eene feine Fru, waut Gott ferchten deed. Un daut es waut de Enjel säd, daut God, you are highly favored. Un soo see wia godly. Un wie weeten noch nich, aus see sea väl, aus see äare Famielje väl Jelt haud ooda nich. I mean, wie kjennen ons väastalen, probably not. Wäajen de Reema, dee neemen sea, sea väl Tax von de Menschen. Doa wieren nich sea väl Menschen en Israel en dee Tiet, waut doa väl hauden. Bäta doa wieren Farisäa ooda een Reema. Oba wie wellen bät ons en äa Läwen nenloten, nu aus de Enjel waut no ar kjeem un ar dee Norecht jäwen. Soo, stalt junt mol väa, jie sent Maria un jie sitten rom Desch, daut Daut es dän Sabat, un soo owes, ekj weet nich krakjt, waut daut krakjt soo es passieet, oba daut es, waut de Juden deeden, dee deeden Sabat hoolen. Un soo, du setst doa aum Desch aum Sabat un soo owes un horchst no dien Voda. Dien Voda, dee vetalt die von de Jeschichten von de prophecies, waut de Messias, dee woat komen. Un hee rät von 1. Mose un waut daut doa aul gaunz en 1. Mose jerät woat, daut doa wudden, von de Fru wudd wäa komen, dee wudd dän Soton sien Kopp fien moaken. Un dan sajcht hee uk, daut dis Messias, daut sajcht, daut es jeschräwen, dee woat von Betlehem komen, doa woat hee jebuaren woaren. Un dan sajcht hee uk noch, daut dis Messias, Isaiah, dee haud jesajcht, daut dis Messias woat derch eene junge Fru, derch eene Virgin to de Welt komen. Un soo jeit äa Voda wieda un vetalt äa dise Jeschichten un de gaunze Famielje sett doa aun. Un du best Maria, du setst doa un du hast Hopninj. Dit woat noch een Dach passieren. Dien Voda haft jrods jesajcht, daut woat noch soogoa von the tribe of Judah, von dise Lien von David siene Famielje sennen. Soo, daut es von wua wie sent, ooda wua see es. Un soo, veleicht haft see een bät Hopninj jehaut. Man, veleicht woat daut boolt passieren. Un äa Voda, dee rät wieda un boolt denkjst aun de Reema, waut en control sent. Dee sent sea schlajcht to de Juden foaken. King Herod, daut es een sea besonda schlajchta Kjennich. Un jeist en diene Schlopstow nenn un lajchst die em Bad dol un dan denkjst uk met aun, woo daut woat sennen, wan dis Messias ieescht kjemt. Woo woat daut sennen? Von wua woat dee komen? Denkjst uk noch met aun Joseph. Joseph es de Maun, wua du boolt woascht met befrieen. Un aus du läajen deist, dan met eemol dan dacht daut enne Stow opp. Dan steit doa een Enjel ver die. Un dit es, waut de Enjel sajcht to die. Ekj woa daut soo opp Plautdietsch to läsen, von Lukas 1, 28. Un de Enjel kjeem bie ar un säd: Een Jreess aun die, du Bejnodichte. De Herr es met die. See wia oba äwarauscht äwa dän Jreess un wundad, waut dee to bedieden haud. De Enjel säd oba to ar: Maria, fercht die nich. Du hast bie Gott Jnod jefungen. Un see emol, du woascht schwanga sennen un woascht een Sän to de Welt brinjen. Un du saust dän Jesus nanen. Dee woat groot sennen un de Aulahechste Sän jenant woaren. Un Gott de Herr woat am sien Voda David sienen Troon jäwen. Un hee woat eewich äwa Israel Kjennich sennen. Sien Kjennichrikj woat niemols een Enj nämen. Maria fruach dän Enjel: Woo saul dit woaren, wiels noch kjeen Maun bie mie es jewast? De Enjel säd: De Heilja Jeist woat äwa die komen, un dän Aulahechsten siene Krauft woat aus een Schauten äwa die komen. Doawäajen woat de Heilja, dee von die jebuaren woaren saul, Gott sien Sän jenant woaren. Un kjikj mol, diene Nicht Elisabet drajcht nu en äare oole Doag uk een Kjint. Dee, von dee wua jesajcht woat, daut see nich kunn Kjinja han, see es nu en de saste Moonat. Wiels bie Gott es kjeen Dinkj onmäajlich. Maria säd: Ekj sie hia dän Harn to deenen. Lot met mie woaren, waut du jesajcht hast. Un de Enjel veleet ar. Soo, ekj kaun ons met väastalen, du lichst doa, hast veleicht jrods, ooda en de Wäakj, ooda en dän selwjen Owent veleicht jehieet von dis Messias, waut doa woat komen, un waut dee von de junge Fru wudd to de Welt komen. Un nu kjemt een Enjel un steit ver die un sajcht to die basically: Du best de junge Fru. Von die woat dis Messias komen. Soo, woo wudd et sennen, wan see nu trigj no äare Elren jinkj de näakjste Zemorjes un steit doa ver äa Dad un sajcht: Hey, weetst du noch dee Jeschicht, waut jie mie väaje Nacht vetalen deeden, daut von de Messias, waut de Isaiah säd, dee wudd derch eene junge Fru komen un, woo saul ekj daut sajen? Ekj sie de junge Fru. Jleew jie, äare Elren woaren sikj een bät jefreit han, ooda daut fuaz jejleeft han, ooda woaren see veleicht een bät jefroacht han: Man, are you sure? Hast du jedreemt, ooda waut, waut es oajch? Dit es de Moment, wua Mary äa Läwen fa emma changed. Soo von hia aun woat nuscht nich daut selwje sennen, nuscht nich waut the same sennen. Soo, woo wudden äare Elren doaräwa jefeelt haben? What about Joseph? Joseph, man, äa Maun, un waut see sikj sull befrieen, waut hee jleewen? Hee es uk een godly Maun. Ekj jleew, dee woat mie jleewen. Soo, see jeit un sajcht am daut un hee jleeft daut oba nich. Hee es sea entwee doaräwa. Wäajen jie weeten, woo daut es, nich? Daut es, wan dise junge Fru nu no dän Maun kjemt un sajcht: "Hey, ekj well een Baby haben", un see sent oba noch nich befriet, daut es, aus wan see es ontru jewast. Un ekj jleew, daut es, waut de mieeschte Menschen wudden haben jedocht. Daut sajcht Joseph en Matthew 1:19, Joseph, äa Maun, wia fromm un wull ar nich to Schaund brinjen. Soo plond hee sikj em Stellen von ar loos to sajen. Soo hee wull, daut es wan hee veleicht een kjlien bät jleewen deed, daut something kunn sennen, oba hee wull em Stellen bloos divorce un bloos sajen: "Hey, ekj kaun daut bloos nich mea." Un dan läsen wie daut äwa en Lukas 1:39, daut sajcht: "Dan muak Maria sikj reed un spood sikj, daut see no eene Staut en de Boajen en Judäa kjeem." Soo daut sajcht, Maria un aul dit, see spood sikj doa fuat to komen. Wuarom? Wuarom jleew jie, woat see sikj jespoot haben von Nazareth fuat to komen? Es daut veleicht wäajen daut Jesaz, wan doa eene Fru wia, waut ontru wia to äa Maun, daut see daut, soone Fru sull jesteenicht woaren? Veleicht haben Menschen ar doot wullt moaken. Dee, wan de Liera, de Schreftjelieede, dee daut aula wieren, haben jehieet, dee wieren uk, haben jesajcht: "Okay, daut jeit nich." And so for some reason, veleicht es äare Famielje ar doll jewast, daut sajcht nich de details, oba daut sajcht bloos, see spood sikj doa fuat, waut see doa fuat kjeem. Maun, wua see, met däm, waut see sikj sull befrieen, see kaun daut nich, hee kaun daut nich vestonen un nich jleewen, un soo, see spood sikj doa fuat to komen. Oba hia kjenn wie daut seenen, daut äa Läwen, daut fangt nu aul aun to changen, ea Jesus äwahaupt jebuaren es. Oba Jesus kjemt en äa Läwen nenn, un äa Läwen, daut fangt fuaz aun to endren. Soo, see haud kjeene Idee von, aus de Enjel kjeemen, aus see säd to dän Enjel: "Lot daut to mie woaren, waut du jesajcht hast." See wist nich, woo schwoa äa Läwen nu wudd woaren. Un eena wudd soo denkjen, Gott wudd daut han aundasch kunt doonen, nich? Gott wudd daut soo han kunt doonen, wua doa veleicht een bät weinja misunderstanding wia, ooda met weinja drama, oba daut es, woo Gott daut deed. Un soo see jeit no dän eensjen Mensch, waut see jleeft, dise woat mie understanding, un daut es Elizabeth. De Enjel säd to ar, daut Elizabeth, äa oolet Ella, sull nu uk een Baby han. Un see deed uk, see foat doa han un, ooda jeit doa han. Veleicht uk wiet auf. Un ekj woa de Jeschicht nu nich äwagonen von woo dee toopkomen, oba see, daut es een sea wundaboaret Dinkj, waut doa passieren deed, aus John un Elizabeth äa Leew, dee toop aul, aus see Maria äare Stemm hieren doonen. Un soo, daut es een sea beautiful Dinkj, waut doa passieren deed. Soo, oba hia, waut ekj hia nu met well kjikjen, nu aus Jesus en Maria äa Läwen nenkjemt, endat aules en äa Läwen. Mary, dee must nu äare Dreems oppjäwen. Aules, waut see en äa Senn haud, waut see noch wull doonen een Dach, äare Velangen, äa Maun must see oppjäwen, veleicht uk äare Famielje, wäajen see mott nu met eemol for some reason aules veloten. Waut emma äare Tookunft wia, äa Tus, waut de Menschen von ar denkjen deeden, wäa see wia, äare identity, äare possessions, waut emma see haud, daut must see nu mol eemol wellich sennen, aules loostoloten, wäajen Jesus nu nenkjeem. Jesus, wäajen see Jesus en sikj bennen haud, must nu aules eemol endren, daut aules deed changen. Un daut spieet sikj soo, daut Gott, dee, he just doesn't mind. Hee deed nich apologizen fa dit, daut es bloos waut passieren deed, wan Jesus hia nenkjemt. Un soo äwa däm Joseph, dee haft uk een visit von dis Enjel en een Droom. Un daut es waut de Enjel sajcht to Joseph. En Matäus 1, 20 bat 21 sajcht et: Oba aus hee dit jeplont haud, dan kjeem de Harn sien Enjel no am em Droom un säd: Joseph, du David sien Sän, schuu die nich doafäa, diene Fru Maria no die to nämen, wiels daut, waut see en sikj drajcht, es vom Heiljen Jeist. Un see woat een Sän to de Welt brinjen, un dän saust du Jesus nanen, wiels hee woat de Welt von äare Sind raden. Soo hia haft Josef dän Droom, un de Enjel, dee wist aul daut, hey, daut waut hia passieren deit, daut es vom Heiljen Jeist, daut es von Gott. Un soo nu haft hee een choice to moaken. Soo, aus hee sikj nu uk woat met äa identifying, met dit kjliene Baby identifying un met to stemmen met äa un met dit Baby un kjrieen dan, woo schlajcht dit aula toop sitt, oba hee mott nu uk dän decision moaken, om sikj met dit Baby, met dise Fru identifying. Un hee deit. Un soo, ekj jleew, hee woat veleicht daut selwje haben must doonen. Krakjt de selwje Dinja waut Mary must oppjäwen, waut hee dan uk veleicht haben must. Ekj jleew nich, waut siene Famielje sikj sea waut jefreit haud, ooda de Menschen, waut an kjanen, dee wieren von äa Perspektiv sitt et noch soo, daut dise Fru es ontru jewast un nu wist see noch met am befrieen un I'm sure daut woat nich soo leicht sennen jewast. Oba see befrieen sikj un dan boolt kjemt doa een, opp Enjlisch nanen wie daut een census, doa wua dee wullen aule Menschen talen en Israel. Un soo Joseph un Mary, dee sent dan jeroopt om no Bethlehem komen, daut es von wua see komen. Soo, see sullen trigj no äa hometown foaren, om jetalt woaren en disen census. Soo, Bethlehem, met 80 Miel ooda soo waut wiet auf, lot en äare pregnancy, nu sellen see dän trip noch nämen. Soo, daut es, wan daut noch nich schwoara kunn woaren, nu es daut bloos noch een schwoaret Dinkj. Un soo, oba ekj jleew, daut wudd interessaunt sennen jewast, aus see oppem Wajch sent no Bethlehem. See wieren daut veleicht, you know, see haben beid von Enjel een visit jekjräajen. Nu wieren see veleicht dän prophecy, ekj stal mie soo väa, wan see doa aum Wajch gonen, dan, eens wieren see dan denkjen, man, sajcht de Schreft nich, de Messias woat von Bethlehem komen? Un wie gonen nu no Bethlehem. Soo, daut woat an veleicht han oppjedocht, daut, wow, daut es, de prophecies, dee erfellen sikj äwa un äwa. Oba see komen dan bat Bethlehem un wellen eene Städ sieekjen un kjeena haft Rum fa an. Un wan wie doa aun denkjen, dan dit Bethlehem, daut es äa hometown. Dise Menschen, waut hia wonen, daut sent nich bloos strangers. Dit sent äare cousins un äare Tauntes un Uncles, kjenn wie ons väastalen, wäajen dit es aul äa hometown, dit es von wua see komen deeden. Soo, dit sent nich bloos strangers. Soo, daut moakt daut noch dolla oppfaulent, waut, dit sent veleicht äare ieejne Famieljes jewast, waut an fuatschekjen doonen un sajen, no, wie haben nich Rum fa junt. Weet nich, veleicht haben see daut jehieet, daut hia es something passieet un wellen doa bloos nuscht met to doonen haben. But anyway, see finjen nich Rum, oba dan schlieslich dan haben see dan een Staul jefungen. Un ekj weet, wie haben emma dit Bilt von disen sea schmocken kjlienen Staul un doa es Hei un doa sent de Tieren un doa sent aule soo schmock rein un daut sitt aula soo fein un ekj jleew nich, daut es waut daut wia. Ekj jleew, daut waut een sea stinkja Staul jewast. Dee waut von doa rom sent en de Bethlehem Jäajent, dee sajen, de shepherds, dee hauden mieeschte Mol daut wia een cave, een bät een Loch aun de Sied bie, wäajen doa sent sea väl caves. Daut wudd veleicht sennen de Staul jewast, ooda wua see de Tieren dan emma nenneemen. Un soo hia een cave, un daut stinkjt doa bennen, doa sent Tieren, un ekj weet nich, jie Frumenschen hia bennen, woo väl von junt mol ever sent en Staul nenjegonen, un wan daut doa soo rajcht stinkjen deit, un du best mol derchjegonen un sajchst, man, hia wudd ekj een Dach jlikj een Baby bennen to haben. Probably nich, nich? Oba dit es wua see dan hankomen. Un ekj jleew uk nich, daut daut een sea silent night wia. Ekj weet, daut es een sea schmocket Leet, Silent Night, oba ekj jleew nich, daut daut sea eene stelle Nacht wia. Maria, dee es en Weedoag, dit es een Staul bennen, daut stinkjt hia, doa sent mearere Menschen en Bethlehem, daut woat sea lud jewast, un daut woat veleicht nich sennen soo, een sea romantic Tiet jewast, aus wie ons väastalen deeden. Dan wudden see denkjen, okay, hia kjemt daut Baby dan to Welt, nu es een happy ending. Un waut passieet doa dan? Dan finjt Herod, de Kjennich, dee finjt daut ut, daut doa saul een niea Kjennich jebuaren sennen. Un waut deit hee? Hee es sea doll un hee sajcht dan, daut jieda Kjint, waut 2 Joa un jinja es, saul oppjerieemt woaren un jieda Jung. Un daut es waut doa passieren deed. Väle, väle Babys stoawen dan. Un Joseph un Mary, dee motten dan nu doa sometime no Egypt, wäajen dit Jroots. De Enjel, dee kjemt no Joseph un sajcht: "Hey, Herod es doll, dee woat junt wellen doot moaken, so go to Egypt." Un soo, see sent dan opp Wajch no Egypt un ekj stal mie uk soo väa, dan haben see veleicht aun jedocht aun de prophecy en Hosea, daut sajcht: "Out of Egypt I have called my son." Ut Egypt hab ekj mienen Sän utjeroopt. Un soo haben see veleicht uk doa aun jedocht: "Wow, nu es dee prophecy, derch aul dit, nu es dise prophecy noch erfelt." Oba Mary, see haud Gott en sikj. Un ekj jleew, wie kjennen seenen daut waut Jesus un Mary äa Läwen aunkomen, äa Läwen daut wia een bät wrecked. I mean, daut wia niemols mea the same. Un dan lota, aus Jesus dan, I guess, ekj weet nich krakjt woo oolt hee woat sennen jewast, oba see gonen dan en Tempel nenn un es dis oola Maun Simeon doa. Un see sent doa fa de purification un aul daut. Un dit es waut de oola Maun Simeon sajcht to an. Un Simeon säajend an un säd to Maria, Jesus siene Mutta: "Dit Kjint es doatoo bestemt, daut derch am en Israel väle woaren to Faul komen, un uk daut väle derch am woaren oppjerecht woaren. Un hee woat een Tieekjen sennen, wua eenje doajäajen räden woaren. Un uk derch diene ieejne Seel woat een Schwieet jestoaken woaren, daut et een Väadach kjemt, waut väle Menschen em Hoat denkjen." Soo, daut hieet sikj soo, waut Simeon hia sajen deed to an, daut dien Läwen, daut woat nich groots leichta woaren wäajen Jesus. Derch diene ieejne Seel woat noch een Schwieet komen. Soo, ekj weet, daut hieet sikj veleicht een bät depressing aula toop, daut wan Jesus nenkjemt, dan woat aules schwoa un daut Läwen, daut woat dan sea painful sennen. Oba daut es waut hia passieren deed. Mary, see must et nu lieren, Gott to vetruen, am gaunz to vetruen, äa Läwen gaunz han to lajen. Un dan aus de Joaren dan wieda jeit, un daut woat dan sennen the most painful thing fa Mary. Un dan sitt see doa, aus dise Reema un de Juden, äare ieejne Menschen, de Juden, äa Sän, waut see bäta kjanen aus irjent een Mensch, dootmoaken doonen. See kjriezen am un doonen am sea schlajcht behaundlen. Un dan storf hee doa aum Kjriez un hee storf fa aule Menschen. Un soo, daut jleew ekj, waut daut dan sea leicht jewast, daut aula to beseenen un daut to kjikjen, woo see äa Sän behaundlen doonen. Oba derch daut, derch äa willingness to suffering, kjenn wie sajen, to dit Schwoare, waut en äa Läwen passieren deed, derch daut wia Jesus to de Welt jekomen, de Rada. Soo wie kjennen sajen, wäajen Maria wellich wia, dit aula derchtogonen, Jesus en äa Läwen to han, derch daut wia Jesus to de Welt jekomen. Soo, daut es nich Maria, waut ons raden deit, ooda soo es waut, oba see wia een Poat aun dise Jeschicht nu. Krakjt soo aus doa väle aundre ver äa wieren Poat von dise Jeschicht, nu wia see een Poat von dise Jeschicht. Oba wan Jesus, nu well ekj een bät wieda moven, wan Jesus en ons Läwen nenkjemt, saul daut väl aundasch sennen aus waut daut wia en äa Läwen? Wan Jesus en ons Läwen nenkjemt, woat daut ever the same sennen? Woa wie uk motten onse Dreems un onse Velangen un onse Famielje un onse Tookunft un waut de Menschen von ons denkjen doonen, onse possessions, waut emma wie han, woa wie daut uk motten oppjäwen, soo aus Mary deed? Ekj jleew jo. Dietrich Bonhoeffer, dee säd mol, ekj woa daut opp Enjlisch läsen un seenen äwa to sajen: "When Christ calls a man, he bids him to come and die." Wan Jesus een Maun roopen deit, hee bot am toom komen stoawen. Un ekj vestonen, daut meent sien Läwen, aules to sien Läwen, waut emma am wichtich es, to aul daut to stoawen. Un hee säd uk, daut Jesus, dee woat tweschen die un jieda aundre Dinkj komen. Soo wiet, bat daut bloos du un Jesus sent. Un daut es, wan Jesus ons dan uk froagen deit, Krakjt soo aus hee Petrus doano fruach, nu hee von doot oppstunt: Leefst du mie mea aus dise? Leefst du mie mea aus aul daut aundre en de Welt, aul daut aundre en dien Läwen, aus dien Läwen selfst? Leefst du mie mea? Un daut es waut, wua Jesus ons well brinjen, daut hee kjemt tweschen ons un waut emma en ons Läwen es, hee woat doatweschen komen un sajen: Leefst du mie mea aus dit, dit, dit un dit, diene Famielje un jant un diene possessions, waut emma doa en dien Läwen es? Soo, wan Jesus en ons Läwen nenkjemt, hee schieet aules aun. Un doa es kjeen area en ons Läwen, wua hee nich woat aunschieren, wäajen doa es kjeen area en dien Läwen, waut de Sind nich aunjeschieet haft. Hee mott eemol tweschen ons un aules komen. Waut ekj fa fun doo, de Dinja waut ekj, de entertainment waut ekj leew, waut emma doa en mien Läwen es, miene hobbies, hee woat tweschen dee aula komen. Ekj weet noch, aus ekj, daut sent een bät äwa 15 Joa trigj, aus ekj toom Gloowen kjeem, dan jinkj ekj een poa Moonat disen Kaumf derch, wua ekj mie soo feelen deed, ekj must dise Kost bät mie äwatalen. Waut daut wudd kosten, Jesus. Ekj wist daut, daut ekj wull Jesus nofoljen, oba ekj wist daut uk, daut mie daut wudd väl kosten. Un mie wieren aul dise Dinja em Kopp, waut ekj docht soo, okay, ekj well noch hia dit doonen, ekj well hia daut doonen. Un dit woa ekj motten oppjäwen, dit woa ekj motten oppjäwen. Un soo jinkj de List wieda. Un oba Gott, dee brinjt eenem waut doa, daut wie motten eemol Jesus loten tweschen ons un everything else komen. Ekj jleew, väl, wie haben Jesus bloos aus een Poat von ons Läwen, oba nich daut Wichtichste, ons Läwen selfst. Wie haben veleicht ons Business-Läwen hia, wie haben ons Famieljeläwen hia, un dan hia es ons Kjoakj, un hia es noch ons jeistlichet Läwen. Un dan doo wie bloos hia een bät attention jäwen, un dit een bät attention jäwen, un dan kjenn wie ons äwa von everything else een bät fuattrakjen. Dan kaun ekj veleicht miene reputation hoolen, ooda waut emma ekj dan well. Wan dit es mien jeistlichet Poat hia, soo Jesus, dän kjemmat dit hia aula nich. Oba daut es woo, ekj jleew, woo wie en ons Vestaunt noch mol daut christliche Läwen seenen, daut wie seenen daut nich soo aun, aus wan daut aules es. Wan Jesus daut gaunz wichtichste Dinkj es en ons Läwen. Un eena, ekj denkj bloos aun Lukas Kapitel 14 hia, ekj woa daut nich gaunz äwaläsen, oba de ieeschte poa Varsch von Lukas 14, 25. Dan jinkj väl Volkj met am met, un hee dreid sikj om un säd to an: Wan irjentwäa no mie kjemt, un nich sien Voda un siene Mutta un siene Fru un Kjinja un Brooda un Sesta vesteit, un soogoa sien ieejnet Läwen, dee kaun nich mien Jinja sennen. Un wäa nich sien Kjriez drajcht un met mie kjemt, kaun nich mien Jinja sennen. Dan jeit daut wieda un hee rät een bät von de Kost äwatalen, waut daut kost een Jinja sennen. Un en Varsch 33 sajcht daut: Jrod soo uk jie, wäa sikj nich von aules loosmoakt, waut hee haft, kaun nich mien Jinja sennen. Soo, dit es wua Jesus soo tweschen ons un aules waut wie haben kjemt un sajcht: Wäa sikj nich von aules loosmoakt, waut hee haft, kaun nich mien Jinja sennen, kaun mie nich hinjaraun komen. Soo, de Radunk, salvation, daut es een Jeschenkj, daut es free. Oba Jesus notofoljen, daut woat die kosten. Daut woat die aules kosten, daut woat die dien ieejnet Läwen kosten. Un ekj jleich daut es Willie Bartsch hia en Christmas Eve, hee räd een bät von daut Jesus, wie nanen am opp Enjlisch Lord, un daut es Herr opp Dietsch. Un daut es nich bloos sien Nomen, daut es wäa hee es. Soo een bät aus bie de Oabeit, wan ekj een Wieet haud, de Wieet, daut es nich bloos dän sien Nomen. Ekj wudd nich sajen: "Hey, Wieet, waut es daut vondoag? Un it's nice to meet you, Wieet." Oba de Wieet, daut es sien Titel, daut es wäa hee es. Hee haft een Rajcht, mie väatosajen äwa de Oabeit. Un soo es daut met Jesus een Herr sennen, daut es wäa hee es. Daut es nich bloos een Nomen, waut wie am nanen doonen. Hee es ons Herr, un daut meent dan, hee kaun ons väasajen. En Lukas 6, 46 sajcht daut: "Wuarom nan jie mie Herr, Herr, un doo nich, waut ekj junt saj?" Daut es eene Froag, waut Jesus haft. Jie nanen mie Herr, oba jie doonen nich, waut ekj sajen doo. Soo, dise Jeschicht, daut es nich soo, ekj weet, daut hieet sikj veleicht sea schwoa un dunkel aula toop. Oba ekj denkj aun de Jeschicht, waut John, dee haud een Stekj trigj de Bootschoft von Jesus, hee wia bie Farisäa sien Hus, Simeon, un kjeem doa eene Fru nenn, un see wia eene Prostitut, un see bekust Jesus siene Feet doa, un Jesus, dee vejeft äare Sinden krakjt doa. Un dan fruach Jesus dän Farisäa, un jo, jeef am bät dise Jeschicht von disen Maun, waut een grootet Schult haud un dän daut vejäft wort. Dan fruach Jesus dän, woona leeft mea, däm, waut doa een bät vejäft es, ooda däm, waut doa väl vejäft es? Un dan sajcht de Farisäa: "Well, dee, waut doa väl vejäft es." Un sajcht Jesus: "Jo, dise Fru", un dan rät hee doa een bät von de Fru, woo väl äa vejäft es, un daut es wäajen see soo leewen deit. Un ekj jleew, soo es daut met ons. Wie kjennen dit nu kjikjen, soo, oh Maun, daut Läwen, daut woat schwoa sennen, wan wie een Christ sent. Oba ekj jleew, wan wie daut ieescht seenen doonen, woo väl ons vejäft es un woo hopninjsloos un woo met onen Gott wie en dise Welt wieren un woo wie bloos ons ieejnet Läwen hinjaraun jinjen, daut, waut mie interessieren deit, un wan wie daut dan ieescht eemol seenen doonen, woo väl Jesus ons vejäft haft, dan woat daut nich soo schwoa sennen, am Har to nanen un am jehuarsom to sennen, am welcoming en ons Läwen nämen. Soo, ekj jleew, wan du hia vondoag best un die daut schwoa finjst, Jesus dän Har unjadon to sennen, dan denkj een bät äwa, woo groot de Salvation, woo groot de Radunk es, woo groot diene Sind wia un woo groot siene Leew es. Ekj jleew, wan wie wudden eene Conversation kjennen haben met Mary, un ekj woa schluten hia met dit. Wan wie kunnen Mary met eene Conversation haben met äa un bloos froagen: "Was it worth it? Wia daut daut wieet, aul daut, waut du derchjinjst en dien Läwen, de schwoare Tieden un daut betrayal un daut difficulty un daut pain un heartbreak un misunderstanding, aul daut Schwoare, waut en dien Läwen passieren deed, aus Jesus ieescht nentrajen deed, wia daut daut wieet?" Waut wudd Mary sajen? Ekj jleew, see wudd veleicht es dit sajen: "Was it worth it, toom Poat sennen von Gott siene Plon, toom Salvation, toom Radunk en de Welt brinjen? Wia daut daut wieet, dän Gott, dee waut aules erschaufen haud, dee waut aules jemoakt haud, en mien Hus wonen haben? Wia daut daut wieet, am sien Läwen after Läwen changen, am sien Menschen heelen un de blinde Menschen wada seenen moaken un dee, waut brokenhearted wieren, dee to comforting, un de Menschen, waut een besätna Jeist bennen hauden, dee rut to driewen, un dee dusende Menschen feeden, un dee, waut jestorwen wieren, dee von Doot oppwakjen, un selfst am sien von Doot opptowakjen? Jleew jie, wia daut daut wieet?" Ekj jleew, see wudd sajen: "Jo, jo, daut wia daut wieet." Un nu uk vondoag dän Dach, nu es see em Himmel met Jesus, un wan wie äa noch eemol kunnen froagen, see wudd sajen: "Nu noch met disen selwjen Jesus fa emma un emma em Himmel sennen? Jo, it's worth it, daut es daut wieet. Jesus es daut wieet." Un daut es nich, waut ekj ons well bloos soo väastalen, daut daut Läwen woat nu bloos emma un emma schwoa sennen, oba Jesus, dee well ons Hoat haben, hee well aules sennen en ons Läwen. Un soo, veleicht best du lota Tiet bat doa jekomen, waut du soo denkjen deist: "Man, daut christelje Läwen, daut es väl too schwoa, daut es daut nich wieet." Oba de Jeschicht es noch nich äwa. Un ekj jleew, wan wie woaren ons latste Breath hia opp dise Ieed nämen un daut ieeschte Breath em Himmel nämen, wan wie stoawen doonen, wan wie dan en Eewichkjeit sent, un wie dan ieescht seenen, waut Jesus aules woat nie moaken, waut hee selfst ver ons steit, un wie siene Leew em gaunzen vollen seenen kjennen, ekj jleew, dan woa wie uk sajen: "Jo, Jesus is worth it." Oba ekj hop, un ekj jleew, daut es mien Jebäd, daut wie vondoag bat doa kjennen komen, daut wie woaren sajen: "Jesus is worth it." Hee es daut wieet, om notofoljen. Lot ons noch bäden. Jesus, ekj dank die fa, woo du kjeemst en dise Welt nenn un du kjeemst nich toom bloos ons een leichtet Läwen jäwen, oba du kjeemst toom ons de Radunk jäwen, toom ons oprechtich moaken fa die, daut wie kjennen en Eewichkjeit met die sennen un daut du nu kaust met ons sennen. Un Gott, ekj bäd, daut du wurscht jieda eenen hia säajnen vondoag un daut jieda eena hia vondoag wudd daut entscheiden, daut du best wichtja aus anything en ons Läwen. Muchst du jieda eenen säajnen, en Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen fa de Bootschoft metdeelen. Jeef mie väl Jedanken, aus väl doa to denkjen, to äwadenkjen, woo daut jewast es, aus Jesus komen deed un dan Johnny deed sea gooden Job daut toopbrinjen, woo daut loten deed en ons Läwen, wan Jesus komen deed. Wan wie soo äwadenkjen, dan daut deed daut soo sea vestieren. Un wan nu vondoag, wan wie met Menschen räden doonen, doa woaren sea väl Menschen, wan jie doa woaren froagen, uk wan jie aundre Menschen, wan eena noch mol de hieren deit, dee kjikjen nu trigj to de Tiet, waut Covid komen deed, un woo aules vestieet wort, waut wie hauden. Äwa de gaunze Welt, wie Menschen, wie hauden aule Dinja utjeplont, wie wullen Dinja doonen, Kjoakjen, Businesses, Famieljes. Un daut wia eene sea schwoare Tiet. Väle Menschen veluaren äa Läwen derch de Tiet. Menschen veluaren äare loved ones derch veschiedne Dinja, Krankheiten un soo wieda. Oba väle Menschen nu, wan dee trigjkjikjen, dee sajen, daut wia daut baste Dinkj, waut passieren deed to mie. Businesses sajen, daut wia daut baste Dinkj, waut to ons passieren deed. Kjoakjen sajen, daut wia daut baste Dinkj. Daut wia eene Tiet, wua wie aules vestieet, waut wie wullen, wie musten ons veloten opp Gott. Un Gott wia froagen, waut west du von ons, woo saul wieda gonen. Un daut es, waut wie hia seenen deeden en dise Jeschichten. Wan Jesus en äa Läwenstiet kjeem, hee deed daut aula vestieren, oba